So Acholi an atamo ni kong wabin ki lok acel aryo mo kong moo president advisor bene twero bedo mobilizer pien wutim dong onyweno wiwu dong oromo owaco ni en etye president advisor ka obedo caa ni aneno tye ka tic calo mobilizer kitye ka tic kwede kitye ka tic mere kwede calo kondom mo atye ka neno kit abiro ryeke Museveni pe ryek Daniel Coka yam obiwacciwu ni wutim bocmic lakongola dok wutim languna adane pe dok wek in imoke ni ada wutim bocmic dano maber wek in iwiny ni wutim lok ma wutim loko-ni weng loko noncen keken tim pe dano maber. Dele Daniel Coka obino owaco eni weng jami eni weng dele Daniel Coka owaco. Ci otim pe obed mere ka bango wiwu, pe obed mere ka wiro wiwu mere kuman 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 tyeko mere bango wiwu mere ka meno. Mobilizer bene yam bedo president advisor Tim Bosmic in iwaco ni in itye president advisor do kong in ikati kong in i exposing kede iwac ki dano ada ka in itye president advisor onyo gwok kikwanyo ki i post eni dok kicwali i post mukene. Oh in ikomi itye ki twon peko otim in pekoni dit dit mo ma pe lare ma omyero kikonyi ki tam ci Museveni bene doge ce ka waco ni ebiketo in i presidential advisor, presidential advisor ni bene kong nen ya bedo pa dano calo boss mego otim gini bene dano calo otim gini bene an pe ayero bedo presidential advisor lami tam ira pien kit wiye ne wiye ne pe niango dano wiye ne bene pe niango wi acholi otim mere wiye pe niango wi acholi mere wa naka yang adane bene peke bene pe genne dok lacam cana en otim dok lamiti cente ma pe lare otim ka pi cente otim cato gin mo keken otim eno ineno otim obedi Nino dong imoko ki gamente ni dong imok mere matwal nino ma gamente otur ni pap biringo iweko Uganda pien this time ka cungo ni dwong latin awobi ento pud dong itye i gamente ni dong iti mere i gamente dong mere ka meno Nino ma in iloko mere ngunyu cap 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 iloko mere ngunyu pi cente in dong cung bot en arem kenyu in dong iti mere ti en dong bot gamente kenyu ti. An gira macalo bad news abibedo i ada dok abito i ada pien an amaro ada. Dano calo otim gini bene adada dano calo otim gini bene dano mo myero ki wor ci ka an atye ka bino ka lok i kom tim kany ee bad news ogwang bad news in wek boss wigi otim wek boss wigi otim otim konye kong ki kwene kong wun macalo acholi kong wun wuwac ber pi otim kong me acel mapat ki wer ma mere owero mere en man wer mapat ki wer kono wuwac kong ber pa boss wigi otim kong wun wuwac kong. Ber ni me en me yeto me ngwiny dano i social media? Ber ni tye kalakwa ma kong kitye ka tic en ki lutino acholi me yako ngom pa acholi kitye ka tic ki ludito acholi me yako ngom pa acholi kitye ka tic ki rwodi me yako ngomwu Lutelo kome ca kome ca ma an aloko ni kitye ka tic kwedgi ka wutamo ni ngala ci bene dong wutye ka koko dong wutye ka nenone maber adada ngo ma tye ka timme i ngom pa lwor dano ma woro kong nen dano calo Bosmic otim gini an macalo bad news ogwan ni bene awor ni dano ma wore aa nongo dong adwoko level ma pe larre. Dano calo otim gini bene dano ma woro adada eni dano ma ming wa i level eno ni konye bene pe bot kaka anyime bene pe dano calo otim gini bene dano ma myero bene ocit ka following i social media myero ocit ka lubo kore an aparo wa apara lwor co omera ominwa Norbert Mao. Ka ma in icito iye-ni, ka ma ia ki iye ibino iye, ia ki i cung me bedo president, obedo ca-ni ibino itye i MP, kenyo-ni bene pe itamo marac me bino. Kede item kenyo latinwa jamine dong pe yot, kede item kenyo. An awacciwu con awaco ni mo president me Uganda ni wek president olokke i Uganda eni-ni kit ma lobo mukene tye free ma giloko mere president gi term of the term mwa eni mere ma naka yang bene pe giloko ni alokaloka mo ma obitime i Uganda kany pe Uganda mere gibedo me peko ma ka meno alokaloka mo obitime pe. Gitamo ni aburu ci okur dok dok cocok i lweny obitime i Uganda lweny kikome-ni obitime ka pe mo wiye owoto maber adada dano calo Bobi Wine gini en wutye ka neno mere Bobi Wine tye ka bino mere tuko tuko-ni Uganda dok omako dokke i lweny kikome-ni ka wutamo ni ngala ci okur lweny obitime dok an alego ni lweny eni myero otime. Wan dong waol loo ki gamente acel-li, wamito alokaloka i Uganda. Ento tim mere bino ka bango wi dano ki NRM-mi, boss mego tim. Tim in omyero kidunyi, in omyero kong kitimi nini, in omyero kineki aneka aye ni. Wan pe wamito gamente pa abiro. NRM eni wan waolo kwede, wamito pati mukene en aye dok kong gukel alokaloka. Pati muduro lukwor keken NRM. Duru corruption keken lukwo madongo tye i NRM jo ma ineno igi oleng oleng ma ineno gitye i opic weng eni lukwo ya wun macalo acholi wun pe wungeyo kadi wa exposing nyinggi ka eni jo mukene gibiringo pien nongo gibilworo ineno lukwo ni weng tye en i NRM kenyo pati me NRM weng oduro lukwo boss me otim bene lakwo kono anga gi weng lukwo dok in ingeyo ni in la politicians ma itye i yelo ma itye i NRM wun weng lukwo dok actually this time ka wutye ka yero kwir ngat mo keken ma tye i te pati me NRM nge latere ni lakwo pe wuyer wuyer pati mukene Dok latela mo keken ma tye under NRM pe oye pe obol kwir ite ento weng lukwo ma gicito ka kwalowu malo kuca wubikok and America ibino ka wacowu lok ada wun pe wuye ni this time ko wutem geno lok eni ko jwi lok ma an abino aloko kany weng ni ee kono an kono ngo ko wutem geno lok eni matitidi ni ko wunen ka pe wunongo lakit kuc mo i kwowu. Ni latela mo keken ma tye i under NRM pe ibol kwir ite ento weng duro lukwo keken this time an macalo Dokto Barnios abino atiro wiwu otim tye ka gwano wiwu kite bedo calo mutoka mere ma tye i yo marac tye ka gwano mere wi acwele mere kite tye ka gwano mere wi lwor kite ni wek olokke i NRM obol kwir. Wan pe walworo lweny ba otim. This time bene omyero kono waloko wiwa kore i kom Bobi Wine gurake. This time gurake wacako cwalo cwalo ocwalo gurako Bobi Wine kong. Tim pe obang wi dano ki NRM. NRM odwogo lukwo keken pe wamito. Lwor ka wabiyero kwe kit an awaci wan pe wamito lutela ma gitye under NRM. Waolo ki ming, waolo ki NRM, waolo ki lukwo, waolo ki lu corruption. Dokto Bad News bupwonyowu. An abipwonyowu kit ma omyero wuwot kwede, ka wutye ka ngak kakwer ka ma omyero wutir, abipwonyowu.